Aphrangsi si neli nanglitum aphan pini Hemphu arni ahirjume akardom nangtum aphan pajir-iklo, kardom. Pini neli nangtum pen kachethan arap jangji alam ke jakong dopet Arnam. Jakong an dopet Arnam. Kopima Arnam ke kadokave an ajakong kedopet Arnam binonglo. Lalo kadokave amonit atum anta, la kadokave ajakong kedopet a-Arnam abang aphan kroi nangji, archo nangji, lapen ahukum heihei ta kroivek nangji. Neli 1975 pen neli kethan akam loksi neli klemlo. Labangso kethan akam ke neli mission akam loksi neli klemlo. Mission school along cherapdunlo, klemlo. Lapen pini arni anta nelong kacharli atum an neliphan aman nangpi, neli kethan alam ta kroi, lapen ha atum thekpikpiklo, arleng kethe manlo. Bonta pini arni ta nahok le chetonglok ta, gari pen vang tame, office tame, nahok tame, neliphan sir pusi aman nangpisi nephan nangpangnilo. Kopi apot? Pi apot ma, ne latum aphan kethan apot, ne latum aphan amek kapachini apot, ne latum aphan kapaningje nangji, ne latum aphan kapaka nangji, kipu nangji, kacharli nangji, neli akethan apot. Neli ajakong ke la-an henlo. Bonta neli pen kethenei ajakong kedo abang, hala ke Arnam pusi pudetlo. Neliphan gyan nangkipi abang aphan hala sanse Arnam pudetlo. Nangli lapen neli ke kethan chot. Bonta labangso kethanji aphan kapinchong abang aphan nangli akechini nangji akenangsotlo. Nangli akekroi nangji, nangli akarcho nangji, nangli ahukum kekroi nangji, akechini nangji akenangsotlo. Lasi kecheng aningpi isi, aningso isi along itum aphan than pemekalo. Arnam si sining heihei lapen pirthe ta pinchonglo. Arnam si sining heihei pirthe ta pinchonglo. Bonta pirthe ma gyan kedo amonit atum kipu ke, chiklo ta methang si keplang, chiklo angso ta methang si keplang, latum chekoilo, latum chetonglo, inghanglo, achet abetlo. Bonta Bible along ke labangso alam pen chedonde. Arnam si chiklo angso ta pinchonglo. Arnam si arni ta pinchonglo. Arnam si kadokave kenangji ason an pinchongpetlo. Pirthe athak kedo amar an, thengpi thengphrang, botek boso, marat mareng, langroi langjeng, talo, la kadokave ta Arnam si pinchonglo. Labangso alam ke hastro along si itum aphan thandaklo. Tangte pini nangli kroilo ma? Arnam si sining lapen pirthe la do-an ta pinchonglo pu. Nangli theklonglo, langtha. Arnam kepinchong amar pini monit pinchong thek ma? Arnam kepinchongtang amar ke monit ke phangnolo, bonta monit ke pinchong thekthedetlo. Monit atum dak pen lolo Skylab, lapen Skylab ta nangkluduplo. Bonta pini arni Arnam kepinchongtang apot nangkludup nangtum theklonglo ma? Chiklo longpi, chiklo si nangkludup pu theklonglo ma? Bonta la kadokave Arnam kepinchong, methang methang atovar pachedamlo, pachartinglo. Pini itum apirthe ta arting voi, bonta itum klem voive. Manghumeme kalima? Mat si pinchonglo ma? La Arnam si pinchonglo. Lasi pulo, sining lapen pirthe Arnam si pinchonglo. Lapusi Arnam arideng si la kadokave amar anta dopet. Kadokave amar anta dopet. Nangli anta alangli alongsi dolo. Lasonsi itum Bible along Kolosa aningpi 1:17 along pisi pulo. Kadokave amar ave aphrang penta Khristo ke dolo. Kadokave amar ave aphrang pen ta Khristo ke dolo. Lapen Jisu amethang pen la kadokave amar cheraphetsi dolo. Hallelujah. Khristo pensi kacheraphet amar saidelo. Kapinchong an ke Khristo pen ajoksi pinchong-et tanglo. Nangli lapen neli aphanta Khristo si ipinchongsi itum alangli pensi cheraphet atumlo. Pap klemkre aphrang Arnam pen kaiketa chingkilo. Pap klemdet pen Arnam pen chehelosi chingki longledetlo. Papsi ilitum aphan halabangso kacheraphet pen ipahelolo. Bonta Arnam aridengsi la kadokave amar anta dopetlo. Arnam ajakong ke thangnat ahoi ave. Arnam ajakong aphan ke ahoi ave. La-an jutkoklo pupe. Job along itum aphan thanlo, sirkep angdengso 4 along itum aphan than ke lahenlo. Arnam ke lapu-an akere, lapen ajakong kethe, la abe baduta thurun-e. Abe thurun-e, ahotur cheplang un-e. Arnam ahotur atum akevir ke itum phurkimo alongsi theklonglo kaiketa. Pirthe aphurkimo alongsi theklonglo. Arnam abirudhe kedam atum, Arnam abe kethur atum. Langdamlo tangte, Sodom pen Gomorrah, pirthe athak keklangdong aphurkimo along akevir alam, Babylon akevir alam itum theklonglo. Persia akevir alam itum theklonglo. Jerusalem akevir alam theklonglo, kopi apot? Abe kethur apot. Lapsi nangli lapen neli ke Arnam jitu pinchong tanglo, halabangso apot paprek un-e. Bonta itum Arnam kapinchong tang amar kaphangno, lake Arnam aning dokde. Labang chini nangji. Pini ilitum Arnam ajakong ke nangli nahok le damta isipetlo. Ahoi avedetlo. Lasi alangli be thur un-e. Nangli jongsi pini Arnam abe thurlote, nangli reng un-e. Nangli jongsi Arnam abirudhe kam klemlote, nangli thur un-e. Nangli lake virvekji. Pi apot kapinchong abang Arnam ajakong ke nangliphan anchot along le kedo kali. India along chot kali, Karbi Anglong chot kali, pirthe adang lapen aparta alangli kapinchong tang amar an aputhak ajakong. Nangli kachininedet ajakong, adim along anta ajakong alangli dolo. Arnam ke pajok lapen kapejok plot chita un. Alangli ke kapejok abang. Lapen nangliphan bang nangkerak het pen nangkelo plotji ajakong ta alangli along do binong. Isaiah 50 angdengso 2 along itum aphan Arnam alam itum aphan thanlo. Nerat aso aphan kapejok dam ahut, latum kopi athesi nangchinidun thekthedetlo ma? Ne kehang ahut kopisi latum nangthakdundedetlo ma? Ne latum aphan kapejokji aini lo-o ma? Hukum kipi pen ne talo pakrenghak un. Lapen lang roi heihei sangti peplang un. Laso apot lang kave pen la heihei arlo kedo alang a-ok ke thipo. Alangli akepejok, Israel atum aphan kepejok ahut, Egypt adet pen kepejok ahut, Israel atum tengnedetlo. Manna kecho ahut, vo-ut kecho ahut alam tengedetlo. Pini nangli pen neliphan Arnam nangkipi achethe ahirjume, ahemtun ahirjume, akhi adat ahirjume, osomar ahirjume, jirpo jirpi ahirjume, la kadokave an nangli pen neli longpetlo, bonta nangli ke Arnam aphan ke tengnedetlo. Je nangliphan pejok un, nangliphan pejok thot ta the. Itum methangsi la kadokave kachepejokji aphan bor-ilo. Lapusi itum ninghang aling alongsi damlo, ardomlo, archolo, choningri damlo. Bonta nangli ke hala kapejok abang, kapinchong abang, Arnam aphan ke tengnedetlo. Lapen akaprek alongsi nangli damlo. Akaprek aphansi, ajakong aphansi chiki damlo. Nangli mintor, maya kanghoi atum aphan chikilo. Kapherem atum aphansi nangli chikilo. Mijik kethek atum aphansi nangli chikilo. Bonta kapejok thek Arnam aphan ke nangli chiki kedetlo. Arnam ke kadokave akam ta klem unpet. Arnam ke kadokave akam ta klem unpet. Mathos angdengpi 19, angdengso 26 along, itum aphan thandak alamlo. Jisu pulo, monit atum ke la un-e tema, bonta Arnam pen ke la kadokave unpet. Amen. Amen. Nangli ta pume, amen. Klem unpet. Nangli un-e. Nangli keso do, me un-e. Nangli choklem thekthe, nangli khi ave, keduk. Achethe si kedam. Kitirok achethe si kedam. Ar-em krung achethe si nanglong do. Bonta nangli chininon, Arnam ke kadokave klem unpet abanglo. Amen. Monit klem un-e. Lasi pini itum pirthe athak amonit aphansi chikilo. Pirthe athak amonit aphan chikilo, Arnam aphan chiki kedetlo. Lasi penang an amondoli along Arnam aphan kachiki ke pen ajoksi, ake-ongpi atum akesung ahut, ake-ongpi karjong langno kepho un ahut, ok akeso ahut, latum kaiketa, ho dak damnon, ho dak damnon, ho so center along damnon pusi toirong. Te mondoli kopilo? Mondoli ke lake Arnam ahem lo. Ladaksi kadokave an Arnam klem unlo. Bonta mondoli pen keja atumsi ketoi. Hadak damnon. Nangli keja abanglo, paloklo. Nangli jakong avedet ma? Nangli je keklem un Arnam do pu nangli kroikredet ma? Chonghoisi nangli anu kaprek monit atum along toisi Arnam alongle ketoi kalidet. Arnam ke kadokave akam ta klem un pu choi nangli laphan pipedet, thanthedet. Pi apot nangli mondoli girja hem along Arnam avedet ma? Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, itum kachidam nangji ke lalo. Monit atum klem un-e, bonta Arnam ke klem un apotsi, Arnam aphansi ilitum ke kroi nangji, archo nangji, ahukume ta kroi nangji. Keklem un ahemphu, pirthe lapen sining anghun nangli jakong horang pensi pinchonglo. Jat ta nangliphan ke sungse. Amen. Arnam aphan kesung ave. Nangli kesung krunglo, bonta Arnam aphan kesung ave. Nangli ke un-elo, me un-elo, klem un-elo, neke mesen me plang un-elo pu. Neke thekthe, neke rere, neke luvok pusi nangli mathalo. Bonta nangliphan kelardetji, nangliphan kaplang unji, nangli ok nangplang pame unji, kapamesenji aphan ke Arnam ke klem un pu nangli kroilo ma? Hastro itum aphan thandaklo. Arnam ke kadokave akam ta klem unpet. Nangli katerek un-e postu Arnam terek un. Nangli kephlung un-e ahormu Arnam phlung un. Nangli kapinchong thekthe ahormu Arnam pinchong thek. Ahoklo, neli osomar atum longpik. Osomar kilu dopik, kethekthe dopik, school along tame. Lasi neli pulo, Arnam klem un. Lasi neli alangtum ari athak ne batlo. Lapen ne Arnam aphan hodailo. Latum aphan Arnam kere aning pilo. Kethek aning pilo. Lake ahakhilo. Ahok ahakhilo. Netum neli Arnam ardom pilo, aphu otlo. Arnam laso oso ke aning chibi thekthedet. Laso oso ke aning akire avedet. Nang keklem un apotsi ning kere pitha. Kereset aning pitha. Lapen ahok ta ahok. Labangso osomar atum aphan Arnam pere, pereset. Arnam keklem un-e akam thangta ave. Pini nangli mathalo un-edetlo neke. Chepaplang ta un-edetlo. Ne khi ta avedetlo. Ne memedetlo. Ne chepame thekthedetlo. Ne chirui thekthedetlo. Ne aso apap pen neli chirui thekthedetlo. Laso kecho kejun kehingno pen ta chirui thekthedetlo. Ning kesedeng pen chirui thekthedetlo. Bonta nangli kroilo ma Arnam klem un pu? Nangli Arnam adung vangnon, kroinon, archonon, ahukum he kroinon, nangliphan larphunpo. Arnam aphan kopine keklemji aphan akesung krung do ma? Kopine keklemji aphan Arnam aphan sungkrung ma? Nangliphan keklemji kelarjetji sungkrung ma? Jeremiah 32:27 along pisi pulo. Ne helo monit atum Arnam. Ahemphu lo. Nephan thang ason ta sungse. Amen. Thang ason sungse. Nangli kesung, neli kesungse. Putong pu pamang. Ne kesungpik, bonta Arnam kesungse. Nephan joipik pusi nangli chematha tahai. Bonta nangpapleng un-e. Bonta Arnam aphan ke lake papleng-etji. Arnam ke la papleng un-etji. Arnam keklem un-e akam. Nephan kelang selet atum, pini neli ingno angphun tongki nangkok. Neli kali, bonta ne kachiki Arnam, kadokave keklem unpet Arnam, kesung krung penta kapejok thek Arnam. Alangli anlo. Neli lasi pulo, neli hem isi, nelitum corona pen ajok akesung pholo. Bonta nelitum hemtun along pen baduta acham damde. Netum chini, netum ke un-e, netum akesung pholo lapen chepame un-e, bonta Arnam ke un labangso alam ke netum kroilo. Lapen pini netum hem isi ning arong pensi Arnam akam klembomlo. Birta keme nanglitum along anta nangpalebomlo. Neli ta inut do, halabangso keso kelong abang. Neli chethe bang un-e, neli phu kechorot, bonta neli pulo. Ne un-e Hemphu, bonta nang ke-un. Nanglong ke thangnat ason ta akesung ave. Nangli ke, neli kesung krunglo, nangli kesungse. Alangli nelitum aphan ingjinsolo. Lapen netum hem isi thangthe an akesung pen kethi meme pen seta ne pareng thulo. Hallelujah. Arnam ajakong kave ke monit atum ajakong apar themulo. Amen. Itum ajakong ko-an ma kethe. Arnam ajakong kave la-anchot. Ladak kipu ke lahenlo, Arnam ajakong kave ke monit atum ajakong apar themu. Nang ingtangrak, nangli rungjet un. Laso ajakong nangli dolo. Bonta lake Arnam ajakong kave an dekta avedet. 1 Korin 1 angdengso 25 along itum aphan than pamelo. Pima monit atum agyan apar Arnam akilu remu. Dei, Arnam akilu remu. Lapen monit atum ajakong apar Arnam ajakong kave ingtangmu. Tangte monit lapen Arnam pusi chepangbarpo. Pini nephansi nangparchori nangji pusi mathalo. Lasi Roman atum Kaiser aphan ke Hemphu pusi hanglo. Japan along arecho aphan ke Hemphu pusi latum amen irlo. Hemphu. Jongsi mane abang jongsi nangli Hemphu chekrong lote nangkethi nangji a-ot do binonglo Roman aron ateng pen ke. Nebuchadnezzar ta ne helo Arnam pusi kachipulo. Alangli mathalo jakong thepik, bonta alangli det amat virdetlo. Ne helo pusi chipulo. Noha ahut monit atum ingnek choilo Arnam apherangke aphan, Arnam amonit aphan. Pinremdunlo, ingnek choidunlo. Bonta lang kethe ahut abangke Noha atum hem isivet si joklo. Aphi amonit an virklonglo. Lasi monit atum ajakong ke Arnam ajakong ave themu. Monit atum aphan ne repik, thekpiklo neke pusi nangli monit aphan langplotlo. Nangli monit aphan apar langjetlo. Bonta nangli ke Arnam akilu anta alon rekta padelo. Nang methang chipu ke repiklo pu, thekserlo pu, plangpiklo pu, bonta Arnam akeplang along ke Arnam akeduk anta nangli chiphondetlo. Nangli akeplang ke Arnam akeduk along anta chiphondetlo. Ansi nangli ke cheparokalo. Arnam ajakong kave ke monit atum ajakong apar themulo. Ahoklo, nangli pen neli ajakong ave. Bonta Arnam ajakong do. Nangli pen neli klem un-e. Bonta Arnam klem unlo. I am weak, but thou art strong. Neke jakong ave, nangke jakong the-o. Labangso kekroi nangli, neli dolote, nangli along kave ajakong, Arnam ajakong dosi, nangli jakong thepo. Amen. Lasi, nangli akangtang apot le cheparokari. Nangli ke Arnam ajakong kave, alon rekta ave. Lasi puthot neli pupo, pima monit atum agyan apar Arnam akilu remu. Monit atum ajakong apar Arnam ajakong kave ingtangmu. Nangli thangnat ta ajakong ave pusi chematha tahai. Dukvok apotsi nangli ningduk tahai. Neke un-e, klem un-e, pi un-e pu tahai. Bonta nangli chemathanon. Arnam ingtangmu. Arnam remu. Nangli akere apot ke, nangli akeplang apot, akangtang kangsak apot ke, Arnam along ke nangliphan pudak hangjanglo. Nangli akeplang-o ke Arnam akeduk alon rekta ave. Nangli akangtang-o ke, nangli akethek-o ke Arnam akethek alon, akethekthe aron rekta ave. Tangte nangli pusi chepindakpo. Itum chepindak athai ave. Itum ke chepindak athai avelo. Arnam lamsi itum aphan thandaklo. Arnam ajakong ilitum jokta longdun nangji. Nangli lapen neli, ilitum Arnam ajakong longdun nangji. Ili apotsi ilitum along kedo ajoton heihei itum chirsi selam nangpo. Itum along kedo ajakong pen itum Hemphu aphan kachedanpiji aphan, ron kachedanji aphan itum chesik nangpo. Itum alangli pen ajakong ke-endunji aphan itum kam klem nangpo. Itum aning chirui nangpo. Itum aning chepaprek nangpo. Itum aning, itum alangli ajakong pen endunsi chedan-i nangji. Lasi itum hastro itum along than do, nangtum alangnoi aphar kibu pen thengra nokjir heihei peplangnon. Lapen nangtum kangphrunji anokek chir pinchongnon. Ke-ai nilak atum anta chedanvek nangji, ron chedanvek nangji. Halabangso ajakong kelongdamji aphan ron chedonvek nangji. Khristo aphan ajok kesung kachechak ke neli ning arong do. Neli jakong kave, neliphan kelangrem, neliphan akedorde, neliphan kachenek, lapen neli kesung kepho, la heihei an pen apot ta neli ning ingsam. Pima neli methang ajakong kave ahutsi neli ke Arnam pen jakong long. Nangli jokta la kadokave phopet tame, nangli Jisu Khristo aphan, Arnam aphan kekroi pen apot, nangliphan kadokave ajakong an akheno, la kadokave nangliphan bokpetji tahai. Bonta pulo, nangli rengme pi apot ma, nangli Arnam ajakong nangli along dolo. Pi apot ma Arnam ajakong pen ajok me pemeplo, me thepi pemeplo, nokjir angso pen joklo, halatum ajakong ave seta ingtangraklo, ron kachedan ahut nokbe cheplanglo, lapen kaprek adet aron aso atum aphan parem koilo. Nangli jakong kave seta Arnam ajakong longdunlote, Arnam ajakong pen nangli haipo, ingtangrakpo. Pi apot nangli Arnam ajakong nangli nangji. Lapusi nangli Arnam aphan kekroi nangji, karcho nangji, ahukum kekroi nangji akenang dokoklo. Anlo tangte nangli kenangji ajakong, nokbe ajakong, kaparem un ajakong nangli longdunpo. Pi apot ma nangli Arnam akangjinso nangji? Nangli Arnam akangjinso longvek nangji. Arnam akangjinso, kangjinso pulote kopi aphansi kepudam? Kangjinso puke nangli ot avedet seta Arnam nangliphan aning kedok. Nangli kelong mememedet nangji apot nangli akelong. Lalo kangjinso. Nangli ot avepinlo, nangkepapi amonit. Bonta Arnam nangliphan ingjinsosi Jisu Khristo nangpilo. Thengparpa athak thilo. Alangli thurlo. Nangli thurlo. Nangli jakong kimi longlo. Lahelo Arnam akangjinso nangli long nangji. Khristo Jisu pen chelangpet pen ajok, kelong akangjinso pen jakong nangli chepangtangrak non. Arnam ajakong nangli nangji. Nangtum Hemphu pen chelangpet ra Arnam kethe parpik ajakong pen chepangtangrak non. Nangli jongsi Arnam ajakong nangji pulote, nangli Jisu Khristo aphan kroi nangji. Nangli Arnam ajakong longpo. Nangli jongsi hi sarpo aphan kaparemji pulo tangte, nangli pirthe aron ateng pen ron kachedan, chedande. Ron kachedan, i arisim ke pirthe athak kedo arisim ahele akaman achir anok ason kali. Penta kali. Bonta Arnam ajakongsi ilitum arisim lo. Labangso arisim pensi paisong thepi heihei pevirlo. Arnam alamjir kachini alam aphan kekhang ane kachepathe ason an la pevirlo. Lapen akamatha tin nepsi Khristo ahukum pekroibomlo. Khristo ahukum kroilote nangli Soitan aphan kachedanji ajakong longpo. Mo pen neli pulo, ilitum ta Arnam pen jakong long nangji pulote, nangli Jisu Khristo aphan kekroi pen ajoksi nangli Arnam ajakong longji. Pini ake-ongpi atum Jisu Khristo aphan akekroi kavedet pen apot latum ajakong avedet, latum akilu cheplang, latum plang-o tame akeduk cheplang. Pi apot ma ahirjume halatum along ave. Ning kangsam ave, ning arong ave, ajakong avedet, pheredet. itum kekroi ta nangji. Kekroi nangji. Itum kekroi long nangji. Alangli kekroi chi-o-edetlo. Lapen Arnam kechak alam aning bibedetlo. Bonta amethang akekroi pen ajok ajakong alongsi Arnam aphan ingduk ardom bomlo. Nangli lapen neli methang akekroi pensi itum Arnam Jisu Khristo kepajok abang aphan itum ingduk ardom bom nangji. Jakong thedung abang, jakong theparpik abang, Arnam keklem unpet Arnam aphan itum kekroi, kangduk, karcho, lapen hukum kekroi nangji. Itum kangtangrakji aphan, ilitum kemesen akam aphan, itum keklem pon nangji aphan, itum aphan kopisi Arnam alam iperelo. Itum dhorom chi-o tanglo. Dhorom chi-o atum pachereisi recho akerap hangpo. Seta Arnam aphan ke-otthip atum chedandunpo lapen thedung akam klempo. That means, itum kemesen akam klemji aphan ilitum ke akeme pensi chedanpo. Lapen ilitum ke la klemsi chepahaipo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, ilitum chinilo. Pini nangtum aphan neli thanlo. Jakong dopet Arnam, alangli kadokave an kapinchong abang. Alangli kadokave amar ta alangli ridengsi dopetlo. Nangli ta alangli ridengsi dolo. Nangli chethe ta alangli ridengsi dolo. Nangli khi, nangli dat, nangli hemtun ta Arnam aridengsi dolo. Arnam ajakong ke nangli longlo chot kali kedo. Pirthe adang along lapen alangli kepinchongtang amar an aputhaksi alangli jakong dopetlo. Alangli ajakong ke ahoi ave. Alangli ke pajok lapen pejokphlot. Nangli bondi pen, Soitan abondi pen nangliphan pejokphlot the. Alangli ke kadokave ason anta akam ta klem unpet. Nangli ke-un-e akam an Arnam ke klem unpet. Arnam ke kopine keklemji aphan akesung krung ave. Monit atum keklem un-e akam Arnam ke klem un. Arnam ajakong ke monit atum ajakong apar themulo. Arnam ajakong kave ke monit atum ajakong kethe apar ajakong lo. Arnam along pen ilitum jokta jakong kelongdunji aphan hangdun lonang. Labangso ajakong kelongji aphan pulo tangte, ilitum Hemphu Jisu Khristo aphan kroi nangji. Ne kapejok abang lo, ne Hemphu lo, ne pap pen ajoksi alangli thengparpan athak apran chipilo, lapen alangli vi pebulo, halabangso pabi apotsi neli ajakong kave an aphan pavirsi jakong kimi nangpisi pini neke kapinchong kimi lo pura nangli chechinivek nangji pulote nangli labangso ajakong long. Arnam ke kadokave an ajakong kedopet Arnam.